papagayam nga ibasa nito lagip tinapalabas ni pagayam tayong Insiong iti probinsya ti La Union sa godayon nga surat. Dear Manong Nemy, pudno unay tay pagsasao Manong Nemy nga noan niya iti imulam isumitlaing ti apitem. Malaksid nga ta no adda kita ni ikari asabali iti agapit. Sabali tagmula, sabali man ti agapit. Imbag ipaay na, ipaay mo, imbag metlaing nagsubli. Kanawangkas iti kunada nga magnamnama ngagkidaw iti tulong ken panaramay tinamarswa. Nanumulaing idi Manong Nemy ti kasasaad ti pamilyami. Tay kunada nga sangkasapulan sangkaapuyan. Nagpatinggak lang iti high school ta saanen nga kabilan pa'y datatang kaninanang timang paadal kanyak. Tani tatang Manong Nemy pasaray agpasada iti tricycle ni tatang no daduma at mga yabkang kuha nga mapan na agbatil iti semento no agbalin nga piyon iti construction. Pasaremet at mga wiskang kuha na iti kabagyem iti kataltalunan tamapan makikapas no makiraep. Idinto taninanang Manong Nemy kat konforme met timabalin na nga itulong. Adugang nga kakabsat gabata upat kami Manong. Siyag ti inauna. Puro babae Manong Nemy dagiti adjek kat siyak laing ti lalaki. Inadag pa lang agbasbasa iti high school Manong Nemy. Mapangko iti niraprapin iti aglako iti balut. Uwan Manong, nung asta nga malpasen ti klasek mapanakon iti ayanda Nana Maria nga aglutluto iti balut. Alaik tumaten Manong Nemy iti basket ko nga nairanta para kanyak. Sakbeten na mga angkat. Pagpintasan naman kay di Manong. Itedda nga wampay bayad na sa kung tubayadan intun malakok amin kadjaganan siya kwartak tumaten. Wen Manong Nemy dati-datin ngagbalbalutak. Insyong balot nga rod ti naganda kanyak Manong. Ganito nagraduara ko niti high school kat saan ako nga nagbasa iti college saan layangin Manong Nemy nga agnaklaw ko ti balot. No digat pa agar arami din ti balot ken naglaklako iti balot. Kabutaw matitakkel nga puunak Manong Nemy no anya da kayak nga ilako isumet iti lutuek. Uwan Manong. Dudumtengen di pa nagluto Manong Nemy kalbasang makagatang ako ni jitsendaan iti lutuek nga balot. Kata lutuek ko na. Kata siyempre dagiti kakabsat ko no adamat na maitulong na kanya kakadore para sungrod lang kakatulungan da. Kastamat tayo Manong Nemy ninanang no magagatmet pasaray mga alamat iti ilako na nga balot nayunak mat no kwa tadwa kam ngaglako ngem kang runana unay kanyak Manong. Dagel idi ti panakaikawak agsipud ta siyempre na daanak man iti barkada dagitay kineredwara. Idamo da matira Manong Nemy ti uminom ket no kasta nga rogyakon ti agsursur nga glako ti balot. Balut! Balut! Ay! Pare Insiong! Dito man! O may kante! Gulpi mi na talako mon! Ni Edric Manong Nemy tinangpukaw kanya kineredwara. Amunan tuminom ti arak Manong. Uri dadakan pa lang iti high school. Agin inom dahi din. Alala. Lockdown na tan. Pumidot kami. Ha? Parwa. Siya kami di bahala. Numanot makan nyo balot. Di isot kanin nyo. Ha? Open.
Kasi kamat para Insiong. Agtuko ka? Uminom ka. Are, amoy matanganyak na saan kong tupulos ka simsiman ti arak. Ay, sus apo. Amo, para Insiong, kasapulan ti bagiti alkohol. Iso nga raman nam. Narigat no rugrugyak amang ano sa pulik to. Ay, kat amin mat nga banag kat. Masamak. No marugya mong kat sapsapulem. Kasla kong makin ayat. Baka saan ka ba nagbunyag, Insiong? Ama na, nagbunyag ka no, hindi may satitawan ko. Ang dikit ko sa wen, di may kadua nga pa nagbunyag. Ngim kugit ka, no, muna, sigamit. Numalagay mo ka, nagigadan tayo di, injak ka rayan. Ay, wala nga. Kinugit na tayo ni Tata Insiong. Ay, ni Insiong. Tata Punso, wala ko ma, katuhin. Ngayon, saan mo pa yung naraman ng tinuto na po Diyos? Saan ba'y pare? No kayat mo, ha? Kado mo yung tagaransya tayo, danto gumatang di per kilo. Babamon. Makaasawa ka nung nga tayo, Insiong. No, agbalbalot ka lang. Kasi ka, pare, Edric. Nagbarbartek ka, makaasawa ka nung nga tayo. Oo, nagbarbartek lo ka, nagbasa ak. Agraduarak lang iti college. Kahit ko nagbaling accountant. Mga opisina to iti bangko. Kaya si kang agbalbalot. Makaasawang kanto nga ta. Nisot na ikari pare. Talaga mga asawa. Ngayon saan nga na ikari. Aon mabalin tayo. Amon, plano amin na apin Diyos ti amin. Noan niya ti plano na kada tayo. Iso pagtungpalan tayo. Iso plano ni apin Diyos ngagbalin na accountant. Kan mga asawak to tinakapinpintas kan adan to pa'y babaik. No mga obisiyak to di bangko para Insiong imposible ka jak mapadasan ti ag chicks alagat ni ko na magad ala magatangan nyo lang di kabalan nyo agatangan ta ituloy ko nga isursur mabaling ka di sige manot na kanta yung kakabsat. Ay, sagdudua kami. Hindi, isang pulo. Sige. Dahil bayad na. Ala, mabilangan ito supyan ka. Saan ako nasupsupren, pare? Napya lang maitulong ko kayong kadeta. Nagyawa nga rin na kakabsat. Ayan. Thank you. Ituloy ko nga rin din timang isursur nga mga lako. Dahil ito'y lakok nga balot. Manong Nemy at danigid daway nga masapaak nga makalako uwan. Nasursur ko iti barangay mi kabangibang nga barangay kastamaten no adda kursunadak nga papanan ket sadyayak ng runa kanagitay pag-aaduan iti tao. Tamabalimbat nga walking distance manipud iti barangay mi aging ka Manong Nemy iti sentro ti ilimi Manong Nemy. Iti tiyandaan, iti highway, iti terminal, iti jeep, terminal, iti bus. Haumat kadi ting na-encounter ko pa ay Manong Nemy nga mangdangran ko makanyak, wano mangluko kanyak, dagitay kananda, jay lako nga balot, sadan to nga baybayadan, wano kabilin dakpay. Haumat kadi Manong. Da manakigayyemak kunak da adumat dagitay mangibaga kanyak iti gayyem tagayyem nga minti awag ko kadagitay hangkong ammo Manong Nemy nga customer ko gayyem adamat dagitay umis-isam no ka nga balasang nga customer ko ako na nagwapo kan Manong Insiong. Daka di gwapo kag babalot ading nga napintas. Sika nga ron. Apo, kahit ko launin ti makaraman ti balut, nagroon na talutom nga balut. Aw malat dera na akwarta. Kadbiyang kuntumod ti na Manong Nemy ti mangted. Itad ko nga libre ading. Agpeso, ungin, mga alak tumod ti talo. Allah, dapat nga mga ganan siyam. Hanggang bale. Basta kang ganayon ka makita.
Si kanti umuna, wano si kanti kang kanayon nga mangted kanyak direkta. Uy, saan ka lang ngayon nga agbabalot? Mananiw ka pa eh. Nga mabaling ka di, nga mamuhak, tinapinda sa nakan mo. Umanayin dahi ta pakaragsakan. Numuna tagkakaraim na tilaing mo. Insiong, ala ka di ba nga marodjanagan mo na? Menchi, siyak ni Menchi. Nagbasbasa hindi kina nurse. Ama, bagay unay kang katiya, agbaling nga nurse, Menchi. Kat siyempre, pambarag tungatan mga makialamano kang kuana kat agraib to Manong Nemy tidakulap mi nga isuna kat nalamuyot anabara siyak kano angutan na agat balot ko na saan nga bali Manong Nemy nga libre ti talo nga balot imuna umanahin Manong Nemy nga ada inspirasyon ko kabayatan nga aglaklako tawarin no saan ko idi nga makitkita ni Mensi nga makasla na ipinta itimuging ko kat makitkita klata. Wow. Oreg babalutak kahit kumit agarapaap ko na. Ararapaap ngut amanong nga dumteng titigundaway nga maramanak digiti na rumping bibig ni Menchi. Ararapaapek Manong Nemy nga maarakob kunto nga maaprusak ang maagak dagiti na dumaduma nga masela nga paset ti bagina. Aging ka Manong Nemy nga patagtagainip ko ni Mensi kaya di tagtagainip ko asawa kon isuna matagtagikwa kon ti amin-amin na no makariingak ton Manong Nemy yes unak manin gabuta umanayin day tang tagtagainip ko amang ted kanyak tiragsak ken regta ngaglako iti balot. Manong Nemy damat digidikon daway nga liwayak ti agluto kanaglako ng runa no ada dumteng nga tiyempo. Dakas nga tiyempo nakidi. No bagyo, aglayos. Saan mat kadi nga malayos ti anmi Manong Nemy ngem no napigsa ti angin adu na kiti maitaytayab ti bubungan na. Problema milaunay kadatatang kininang no kasta nga dumteng ti kasto nga tiyempo Manong. Gabuta, siyempre, gagangi lang ang balay. Saan mat nga sementado Manong Nemy naaramid iti plywood, naaramid iti kawayan, when nagdatar kamlaeng Manong Nemy iti daga nga madamot kadiya dagitay papag nga mabalin mapagidaan ken pagbatayan no dumteng kumati danom sumbrek ti danom itunig ti balay mamangin konto ti bagbaga ni nanang ay na hintun ka ano aya nga masenso da tao. Yun ka ano aya, Pedring, ngagbalay tayo mat, itinatalgad, dati konkreto ko mamat. Doon ka ano ya, ngasang-ngasang kasapulan, sang ka po yan, tibiyag tayo. Nay, ay, Insiong, nanang. Ay, po ya. Nang, awang pagdanagan nyo, babae ni Tibalot, bumaknang tayo. Ay, po ya. Lampi ako mamon na ano, dadakila po unam. Kasta nga rin ti ararapaapag at bangtad kanyak dakila po unak kita naliang matngag luto siyaktun di para luto kada dan tumaten di kita ayabak nga umay aggatang ket agisusur nga agbaling nga baaga balut vendors agad no da po unan agad negosyo tayo aminen agtitinulong tayo amin siyak ti amam sika kandigri kakabsat mo no adalakit dakila puunan. Bayan nyo nang, padasak ti makigasang-gasat ngagtay eti loto. Uno huweteng. Hindi kayo mapukahon din namnaman nanang. Umasenso ti biyag tayo. Noan natin na plano pagtungpalan ti biyag tayo. Umasenso tayo. Basta nang, saan ka magyap-apa? Hanggang agbaling nga marites dito lugar tayo. Ay, nasing patak nga inayo. Ada ka di nga rod mading pakaidam-damagat. Kastamat ka ni tatang nyo. Di nga may lakay. Ay, di talaon na iti kayat ko nga aramidan tayo. Anak ko.
Saan kayo nga makiap-apa, awan ko mati kagurgura yo, ken manggurgura ka na kayo, ha? Managtulong kayo, managdayaw kayo, napakumbaba kayo. Kaya kang runan di amin, saan tayo kaliplipatan ni Apo Diyos, taore saan tayo nga mapan makimismisa, at damit altar dito'y balay tayo, ay managkararag tayo met. Kaya, alamang gindi, lala, plastar kayo anak ko agparintumang tayo. Bakit? Sikat mga idaulo ni tikararag. Niya, yawang bas lakas kang ka, lakay. Sikat head of the family. Kat sikat mga idaulo tikararag. Family prays together, get together ko na dan sa akin dit Ingles. Kas tati masansan nga raramiden mi Manong Nemy. Sa mi maliplipatan ni Apo Diyos. Kaya di kang runaan unay nga idaw-dawat mi kang kuwana kadisuti kang kanayo na panang tarabay na kada kami. Iyadayo na kami iti pagkad, iyadayo na kami iti dakas, iyadayo na kami iti sulisog, iyadayo na kami iti disgrasya. Kaya umasenso ko matibiyak mi. Tapno ni kasta, ket saan mi nga marik na tirigat, kan adada, tikarid kad ming agserbi ken kuana, ken ni Apo Diyos, ken tapno, adamet may tulong mi, kada kitiak kasapul ni tulong, no, napintas ton tibiyag mi. Iti na minsan nga aldaw Manong Nemy, adda mapaspasungadan nga bagyo. Ngem pasaray agarbis matlaeng, ngagtudo sana tumatla isardeng. So nga tinaramid ko lata Manong Nemy na pimbitas tikas tiga tiyempo taado di kitay aggatang iti balut. So nga napanak lata iti tiyandaan Manong Nemy tapno gumatang iti lakok nga balut. Yung tinagagatang akon Manong Nemy nagtudo mo tan. Ni napanak naglinong iti kasitgan nga waiting shed. Kay di agsardeng Manong Nemy na panak iti andek iti tricycle taore ko nak no walking distance panipod tiyanda naging iti lugar mi nga mga nagtudo nga bigla ko nak iso nga nag-tricycle linutok Manong Nemy ti Balut kadi di makaluto daytan rinugyak manin tinagsursur dinaretso kiti tiyandaan Manong Nemy tado pa lang ti tao. Kaya tado rin kita'y maradlado nga magitsenda, guwatang damutan tinabulot, o balot nga napudot. Sa daiyawid Manong. Sa akna pa ni ti terminal, ti bus, Manong Nemy, kalbasan na, nagsubliak ti asidag ti tiyandaan. Ne, agtudumot manang. Rumabiin Manong Nemy no Jack Mariro, alas 7 pasadon. Idikaad na kiti waiting shed Manong Nemy pagamuam tada mangmangin ko nga agas asog. Sana kag may message dito nga waiting shed. Ida pagsusong Manong Nemy nga da sumungad nga lugan kat nasilawan ti uneg ti wasig waiting shed. Nakitak Manong. Bakit? May sabakit. Nabasa terwatan na. Malamin sa. Numuna ta medyo iyangin na. Nana. Ay, sasapo ya. Bada ka dito nga agmay sa tikas ito yung oras dito waiting shed. Sa pasara agtudo ka dabagyo na. Nana. Di, tulungan kayo nga bumangon. Sasapo. Nakabasbasan na ito'y badoy Nana. Anak nasakit Nana. Sino ka? Siyek ni Insiong agbalbalot. Naglinong nga karoon ti waiting shed ta nagtudo itay. Kaging ganang nga ko ti asog mo. Jesus, nakapsot kayo sa? Mabising ka? Mabising kayo na? Umay ka, atibayan ka. Kabaylagbot pa lang ibakla dito is basket ti balot ko sa kaatibayan. Maka na, ha? Nung mabising ka, hindi ako magkita dito, no, dapat lang nakalukat nga karinderya, dito tiyandaan. Ngayon no awan, gubuatang dan natin tinapa, ibo ni biskwit, tayo isot pamudpud mo. Sa akpatin mga alat ti danom, gumatang ti danom, tayo uminom ka. Kasta nga rod tinaramid ko iti bakit Manong Nemy,
pinakaan ko ti tinapay sa ako pinainom. Hindi maligip ko Manong Nemy. Hindi maibayagak akit. Nana, agbati ka pala do'y ora kit nagtalan ti tiyampo na. Sublanan ka do'y. Inakla ituloy nga ilako na to'y nabatbati nga balut ko. Wan? Arawan barak, no sino ka man, agyaman. Nagsubliak mo't lang iti ayan ti bakit Manong Nemy iti tamalako kon ti amin nga lakok nga balut. Kapot na din ang maibaga Manong Nemy no sa dino iti ayan no balayda, no asin no isuna, no apay nga da iti deta nga lugar. Diyak mo, daan samat kang kabaw na. Tako na taglaklako Manong Nemy di tiyanggi. Ada kabaw nan barok. Edi aramidem ipamud dita police station. Madayumod dito. Nabimbina sa latan no iawid mo. Nana, no diyo amon no sa din ti pangituludak kada kayo nga balay yo. Umay ka nga pala sa di balay. Aya? Nanukas ka sa di nga di mo maibaga tinagan mo agad kapilitan nga pulis iti pangipanakan ka. Ala, umay kan. Taiyawid ka pala sa di balay. Mas daaw Manong Nemy da tatang keninanang kastamatan di kakabsat ko. Idi adda isang pet ko nga bakit Manong Nemy. Ala ni Manong, mangitaray ti babae, bakit pay? Si kamit lili. Nag-alam ay dito nga bakit sa napintas ka bakit nga langan at ada mabalin na. Hay kabsat, anat-nagan mo. Nagan? Anya nga nagan? Sika, tiadanagan na. Taga-ano ka? Anya sino di kita anak mo? Ada malagip mo? Ibagam la di address mo. Kaya di nagan mo. Nagan mo. First name mo kaya napilyadom. Kaya di lugar. Taing kam la isursur di nagan mo sa jay. Tap no mamundang-handa ka ditoy. Tang. Nang sa niyang sardingan ng interview ng Kurka, sukatan di ba si Arwater na gat ni ite pala nga nabasa. Alakit na pabulodak pa lang ati Arwatek. Kat siya akong di makamukeng kuha na. Kinunamat tinanang. Alangan mo't ka ni tatang timang sukat keng kuha na nanang. Siya ka. Ilo, numunat ang pindas mo't dato nga bakat. Ang mga numagargari ni tatang niyo. Si Kamet Kurs Bursya. Oh, Pedreng. Agam amuta. Gabutosahan nga maibaga Manong Nemy ti bakit ti kinasya sinuna siyempre bilin kas singasing ni tatang nga mapanak kini kapitan. Nabag nga bigat siya kapitan. Ay, Insiong Balot. Nairuambatan ka na kayo ti Insiong Balot. Wala, tis mangmangag ko. Sinong Insiong kunak no kagat no. Ni Insiong Balot. Kunada. Alagad ko mas tamat barok, tipa naglakom ito yung balot. Okay, wait lang kapitan. Dahita, nadalos, nadayo nga pagsapulan. Saan ka tumultulad ka naging padam nga agtutubo dita nga standby. Agbabartek na, doon akuan, manggulo na, ento na akuan, nadamag nga gusto usar na ba yun, ti Shabu. Ada ka diman la drug addict dito barangay ito, kapitan. Nga maliklikan di kasta, nga naridam ka mo itlata. Oh, ano problema mo? Ada nayawid ko nga bakit iti rabi kapitan. Ay, mangyawid ka, bakit pa? Nimad kapitan. Inyustorya ka ng kapitan ti amin. Alakas to iti aramidan ta. Nakto wag panawagan ha. Ta no sa sinuman ti akin na inaw no napukad da sinuman ti napukpukawan ti na. Di o may daalain ka. Agtalinid sa jibalay. Kinuha na. Alangan mo dito barangay hall kat awang pa'y makuna nga barangay hall tayo. Nakurapay mo ti barangay tayo. Yung mga balay. Nabayaga ko nga nag-request kini Mayor. Barbaring no patgan ng tumatlang at may patakder nga barangay hall tayo nga napintas mo na. Kaso nung amin nga patgan na ka ni Mayor. Kapitan kat di kayo mat nagkadwa di eleksyon.
Ay, po ay. Kaya nga dito sa eleksyon na. Ay, gimno talaga kumamit ka na siya at ni Mayor agad. Oras ang mo nga nagkado. Di eleksyon nga napalabas agad. Ay, patgan na ko numatlata. No siya ti Mayor agad. Oras ang ko akadwa. Alagat ad-adakit katulungak lagi di saan ko kadua tap nagbalinto akaduak ti sumaruno. Tapay, awang ka din tigid daw no into sumarsaruno. Ginam ni Presidente Bongbong Marcos. Oras saan na kinadua ini? Pantay, di ba nagserbi na? Kastaya, inoy. Muna kit masangbanan man ti eleksyon na. Nagdali na nga rod Manong Nemy tibakot iti sidong mi. Kaninanang tikad kaduwa na dito'y balay, no kasta Manong Nemy nga awan ni tatang awanak kanawan di kakabsat ko. Aging ka Manong Nemy nga ti panaggapok nga napangimatang manen iti ilutok nga balot. Iti sumang petak Manong Nemy nakigtutak taadda na pintas nga lugan iti sango ti balay. Lugan ti baknang. Ay sapo. Nagdardarasa ko nang masadag. Nang, tang. Sinabat nak ni tatang. Oy, anak, adan na baknang nga lalaki nga mangklikliman ka dito bakit ngin sangpit mo. Baknang da. Gabota asawa gayam ti inchik dito bakit. Mildred tinagan ti bakit. Ay nabarok. Ay sa. Hadda agur ore nga gungguna tayo. Gapo iti palang tulong tayo kay ni Bakit Mildred. Manong Nemy idi sumreka ket nakita nga agpaysuti ko na ni tatang nga gwapo baknang tilangana alalaki. Ngayon mamuna tibagina Manong Nemy nga iso ni Sir June C. Manong Nemy. Siya ka din ni Insiong. Uwan sir, siya ti nangyawid ka ni mother yo. Tadi namat may bagano anat nagan na kan no sa din no tagaan no iso na. Bale da ito itanti may kaduwang at may katlong daw. Bale talon na rabi ngayon yan dito balay. Ibagakon ka ni Kapitan, ngam ko na ni Kapitan, ngagpanawagan ka no, katagtali na ed ni Nana Mildred dito eh. Ay, nasiyat una iti panagpuspuso Insiong. Anat trabaho? Agbalbalot. Sanggabasin nga puunan, sir. Kaya sumat tumanay nga ilakok no ha? Ngayon mamumteg loto. Amok, sir. Kasapulan ti dakkala po onam. Nagitag na dubalayo kat ne. Delikado na daw may nga pigsa nga bagyo. Katuan ano sa milatan. Nag-high school graduate ka. Uwan sir. Kahit mo nga ituloy mo tigbasa. Sahanin sir. Basta ada po unak nagbalot. Ay mawangkas man lang da degree na. Insiong. So nga kasupapak iti naramid mo kini mama. Inaramid yo. Pabintasan tayo palagdaan ti balayo. Ken pagbasain ka. Ikang kaypay iti puunan yung nagbalot. Kanda kayo nga kakabsat ninyo. No kayo tiyo, interesado kayo nagbasa ti college. Tulungan kayo. Ato na kita iskalan mi. Pintas na asenso ti negosyo mi. Ato na kita natultulungan mi. Da kaypay nga nang ipaay itimbag iti inami. Nagkabong aminen. No makarwari dya balay, tigad na papapanan na. Kita mo kasundya ka mo, kasano nga, tidanon na dito eh. Sir, bikas kala makasangit Insiong. Put no ka dito kiti nangiko ka na kayo, sir. Baka no sa bali ko man nga tao, iti napanan ni Mamang Mi, akit no saan nga si ka, baka no binaibay ang dalatan. Nasana ka giso na tiwiting said, nga gas asog, mabisin. Giso nga kasi siya tinaramid ko. Pinakan ko sa kunyawi dito balay. Gano sa bali ko man nga tao, baka nagbuteng daw no binaybay ang dalatan. Rubeng na launa yung tinaramid ko, sir.
Tanay taon ay ti imulmulad na tatangkin na ng gada kami nga kakabsat. Ti tumulong iti padami nga tao. Aging ga iti kabaylan. Iti mamuan Manong Nemy ni Kapitan nga dan mang claim kay ni Nana Mildred imay nga mismo ni Kapitan gan kastamat ten ti duwa kagawad. Yaman kami kay nga Kapitan si kakat na ikitak nga nailanat iti social media nga nangi panawagan iti inami o na tao met Facebook ni Insiong nga sir iso nga siya ako na kan ti barangay ano ti problema ti barangay tayo Kapitan agoni ka lang ay kay magbagak hindi kay Insiong nga barangay hall hindi pa ilang request sa kini mayor nga mat pa'y mauray ko sa saan kam nga nga nagkadwa kini mayor hindi eleksyon Kapitan mga baunak to iti engineer nga mga estimate no anyat kasapulan nyo barangay hall anapay health center ken ada covered court yon ada kompleto nga basketball court yon nagurabay lang kami ti barangay mi sir alalala baliwan tanto pagsaritaan Kapitan nuan nyaman ti kasapulan nga proyekto ti barangay yo da kamin ti mangipaay kasmet iti karik kadi Insiong balay kan ti negosyo pupunan da ti negosyo kan agbalinda nga kakabsat nga eskalar mi pagbasa mi ida iti kolekyo opo nagkasat ka ni Insiong kan nagimbag kayon sir kasta nga rod tinapasamak Manong Nemy tagunada nga instant noan niya ting kari ni Sir John si isuti na tungpal Manong. Kanidi Manong Nemy ta magagatak pila ingmet nga pa nagsursuro ng agbalot oray no da kamin ti para luto ken napagang angkatan dan iti balok. Idi makitak manin na ni Menchi. Hello Menchi. Ay, Insiong balot. Allah, aglaklaw ka ba lang? Di ba manager kan? Kaya di ba kabasbasa ka man ti college? Aman, nagpintas pa hindi balayo. Nagpintas pa di barangay Hulyo. Nagdinamag batkat, nag-viral iti social media ni Insiong nagbabalot. Tinulungan na ti bakat nga abaknang kani, pimintas mo ten di biyag na. When, nag-viral. Adamatin Facebook account ko, adamatin cellphone ko. Dapat lang ngam kahit ko pa lang taglaho iti balot tapno umay ka regaluan iti talo nga balot naggraduar kan? Graduate nga akon may sakton nga nurse nung pagarikan lang no may iroar ko ti board ko good luck mabaling ka din mo may kapasyaran di balayo kas may nga baro kahit mo sawan agaram ka kanya kahit ko itang ni bagati I love you. Paggraduarin nagpay, kaya naggraduar ka pay, sa amunto ulitin nga ibaga dayta. Babayag pa nga rod no makauray ka, no saan ka makauray, it's up to you. Nagbasa nga rod Manong Nemy da accountancy, kastamat na kiti kakabsat ko. Babayan titulong, da Mr. Junsi, ken siyempre, iti bagan-ganan siya mimaten tadatatang kininanang ting runaan nga manmanage iti panagluto iti balot at dapayin parmi Manong Nemy pagpaitlogan mi kadagiti itik tapos ni kastagat saan kami nga agang angkat wanok gatang kadagiti itlog tadagiti itlog dagiti tarakan mi nga itik isun iting kang pagbalinan nga balot Manong Nemy tapno ad-adda nga napintas ti asenso iti negosyo mi. Da kami kay ni Menchi Manong Nemy tin kari ni Apo Diyos nga agasawa. Insagot ni Apo Diyos kanya tinakasaysayat nga asawa nga ni Menchi. Gastamat nga insagot ni Apo Diyos ken kuwana tikas kanyak met. Nga bagbagada anasing petak ken saya atak. Nga tao na siya atak nga asawa ken ama dagiti talo nga bunga tinayat mi ken ni Menchi. Nagtatrabaho akas head nurse Manong Nemy ti hospital dito sa San Fernando City, La Union ti asawa. Irinto Manong Nemy ta mga obisida akmet iti bangko. Sala nagsardeng Manong Nemy ti negosyo mi nga balot idi tagasagsagan iti pandemya. Ngem ti agdama
tuloy na, tuloy pa lang, babayan kada tatang kaninanang. Nagbalim na da professional amin Manong Nemy dagiti kakabsat ko, kada damatan bukod da nga pamilya ket na siya at tibiyag da. Dahito nga rod Manong Nemy ti pakasaridak ngay nakbatin buray, iti dahito nga programa. Inlanad ko dito ti pudno nga nagan kan address ko kan dagiti ladawan nga nakasuportar iti kinapudno dito apakasalitaan. Ngamkas na ko nagkaawakan naklatan iti Insiong dito ilawon yon. Sabi ko Manong Nemy tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak nga dimngag kan nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rodagyaman nga bagayam mo, Insiong iti probinsya ti La Union. Agyamankami matensyong tingga pa ng iburay dito true to life success story. Kada 20 pagayam nyo ni Manong Nemy Ruiz. Mangibadbati akong tinembag ng oras kada kayaming nga sa kapada. Babay na po.